เร็วเร็วเบนเดินช้ามาก reo-reo. It means hurry up. Reo-reo. Reo-reo. It means hurry up. I am speed walking Nicha, but I am carrying 4 iced coffees and a giant backpack. วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ rawn-maak. Rawn-maak. It means very hot. rawn-maak. Rawn-maak. It means very hot is an understatement. I am melting on this sidewalk. รีบไปเถอะเดี๋ยวสาย reep. Reep. It means hurry. Reep. Reep. It means hurry. Why are we always rushing? This is supposed to be the land of smiles, not the land of sprinting. เบนระวังข้างหน้าค่ะ ra-wang. ra-wang. It means be careful. ra-wang. ra-wang. It means be careful. Careful of what? The sidewalk is totally clear. หยุดเลยถอยมาค่ะ Yut. Yut. It means stop. Yut. Yut. It means stop. Whoa! Why did you just pull me backward by my shirt? เบาเบาค่ะเบนนั่นพระค่ะ Pra. It means monk. Fra. It means monk. Oh my gosh. The man in the beautiful orange robes. I almost crashed right into him. เสียงดังเกินไปแล้วเงียบหน่อย Ngiap. Ngiap. It means quiet. N-G-I-A-P. N-G-I-A-P. It means quiet. You are right. I am too loud. I will lower my voice immediately. เวลาเจอพระต้องสำรวมนะคะ Samruam. Samruam. It means composed or respectful. Samruam. Samruam. It means composed or respectful. Composed. Got it. I should probably apologize for being a chaotic tourist. ขอโทษท่านสิคะยกมือไหว้ด้วย Khotod. Khotod. It means excuse me, or sorry. Korthot. Korthot. It means excuse me, or sorry. Right. Should I step forward and tap his shoulder or shake his hand? ห้ามจับค่ะห้ามแตะตัวพระเด็ดขาด Hamzap. Hamzap. It means do not touch. Hamjap. Hamjap. It means do not touch. Under any circumstances. Understood. I will just bow from here. เจริญพรโยมไม่เป็นไรระวังหน่อยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร. It means it is fine or no problem. My BPEN Rai. My BPEN Rai. It means it is fine or no problem. Wow. He is completely unfazed. He said is fine, but told me to be careful. ในประเทศไทยเป็นเรื่องปกติมากค่ะ Pokati. Pokati. It means normal. BPA-ga DTI. BPA-ga DTI. It means normal here, maybe, but I am still terrified of making a mistake. พระท่านมารับบิณฑบาตตอนเช้าค่ะ Ton chao. Ton chao. It means in the morning. DTON chow. DTON chow. It means in the morning. He is collecting alms. Is that why he has that large black bowl? ใช่ค่ะเดี๋ยวฉันจะใส่อาหาร Ahan. Ahan. It means food. Ahan. Ahan. It means food. That is so nice. You buy food before work just to give it away? เป็นประเพณีไทยค่ะเพื่อทำบุญ Tambun. Tambun. It means make merit. Dambun. Dambun. It means make merit. Making merit. That makes sense. It feels very peaceful. ถอดรองเท้าก่อนนะคะ
เวลาใส่บาตร ถอดรองเท้าถอดรองเท้า It means take off shoes. Thought wrong foul. Thought wrong foul. It means take off shoes. Oh! You take off your shoes on the street to give the food? ใช่ค่ะเป็นการแสดงความเคารพ Kaorop. Kaorop. It means respect. Kaorop. Kaorop. It means respect. I am learning so much right now. I will just stand back quietly. ผู้หญิงจับพระไม่ได้นะคะ ต้องระวังมาก ผู้หญิง ผู้หญิง It means woman. ผู้หญิง ผู้หญิง It means woman. So, as a woman, you place the food directly into his bowl without any physical contact? ถูกต้องค่ะ ดูฉันนะ Do. Do. It means look or watch. Do. Do. It means look or watch. I am watching. She is bowing her head very gracefully while she places the food inside. อนุโมทนานะโยม Anumotana. Anumotana. It means rejoice in merit. Anumotana. Anumotana. It means rejoice in merit. That is the monk's blessing. It is incredibly calming just to hear it. เบนมีอะไรให้ท่านไหมคะ Hey. Hey. It means give. Hi. Hi. It means give. Me. Well, I have this completely unopened convenience store sponge cake. It is not fancy, but it is the only clean food I have. ท่านรับหมดค่ะ ถ้าเราตั้งใจให้ ตั้งใจ ตั้งใจ It means intend. D-T-A-N-G jai. D-T-A-N-G jai. It means intend. To give. Okay. I definitely have good intentions. ได้ค่ะ ถวายเลย ได้ไหม ได้ไหม It means can I? ได้ไหม ได้ไหม It means can I? Are you sure it is okay? I feel like I am not qualified for this level of Zen. ได้ค่ะ เข้าไปใกล้ๆ แต่อย่าชนท่านนะ เข้าไป เข้าไป It means approach or go in. เข้า B-P-A-I. เข้า B-P-A-I. It means approach or go in. I am stepping forward with extreme caution. My hands are actually shaking. Here you go. Sir, please accept my small factory-sealed cake. เจริญพร โยมใจเย็น ใจเย็น ไม่ต้องตื่นเต้น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น It means calm down. ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น It means calm down. He told me to calm down. Even the monk can tell my blood pressure is through the roof. ไหว้ท่านอีกครั้งค่ะ เบน อีกครั้ง อีกครั้ง It means one more time. อีกครั้ง อีกครั้ง It means one more time. Bowing again. I am so grateful he did not judge my 7-Eleven cake. ไปทำงานเถอะ ขอให้โชคดี โชคดี โชคดี It means good luck. โชคดี โชคดี It means good luck. To you too, sir. I feel entirely cleansed of my morning stress. สาธุ เอาล่ะ ไปได้แล้ว สายแล้ว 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 It means late already. สายแล้ว สายแล้ว It means late already. And the Zen moment is over. Why are you screaming about the time again? วิ่งเลยค่ะ เบน ออฟฟิศอยู่ไกล Wing. Wing. It means run. Wing. Wing. It means run. I am running
I am trying to keep the peace in my heart while sprinting. Subscribe to Thai Talk before I pass out.